Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík, 3 mac, 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Duniyar mazé hokkán ham cíka no za. Cíkoiya nái de. Cíkai doiya yó nái. Cíki loiya asé beci. Lekin cíkai doiya nái. Yián gorib keéngorí tuañgor óibo, yián honomikká no cíka. Gorib keéngorí tuañgor óibo, yián honomikká no cíka. Ya, dec sára manúic keéngorí dec ola óibo, yián honomikká no cíka. Zudi se gorib keéngorí tuañgor óibo, yián zudi cíkaito, manúic beggín tuañgor ói zaito goi. Hono uggwá sistemor mazé só, adjust gorá cíkaibo de. Mani tui goribir mazé keéngorí solibi de yián, cíyan cíkaibo de tore. Gorib óile keéngorí sola foré, ham gorá foré, maincór loi norom táka foré, ekkán decótte arekkán decót gile, fotótte uite faile guna mari loibo, ar zone faile dhekka maribo, ar zone faile en goribo, héçe keéngorí guzara gorá foribo, hé decót gile hono adjust gorá cíkaibo de. Ar zudi decór bútore asó de óile gulam hára foribo, ítar girós óile keéngorí mata foribo, endilla. Lekin tuañgor keéngorí óibo de, sistem yián honomikká no dahá. Gura duniyair mazé research gorí só. Dusra baat rahi ki dec ola keéngorí boniba de, yián honomikká no cíka. So, dec ola keéngorí boniba de yián e foijjonto cíkaito buli zaráttu dec nái, beggún dec ola ói zaito goi. Ki cíkadde? Hitlare mariyóre híkka neilil goi. Indiyar Mahatma Gandhiye koumor foti en ten goijjíl de híkka neil goi. Aung San e ham tam goijjíl de híte Briticottú híkka neil goi. Iín elóm no. Iín ar zonottú óiye de hodún kissá hoódde. Iín ki de, ar zonottú hodún óiye de, ógiyoi de, Hitler ikká neil goi, Jermanor, Israelor mariyóre, Indira Gandhi, Mahatma Gandhi en goijjé, Aung San e en goijjé, aró endilla, Afrikar Mandela ye endilla goijjé, koumolla, endilla hodún iín maincóttu óiye de, iín hoódde. Endilla uggwá trip asé né só, tuáñra honomikká dec ola bonibólla tuáñra hono ki honomikká elóm cíkar né? Nái. Zudi elóm cíkaito, na gorib táito, na besáhara óito manúic, na dec sára táito. Keéngoillé cis yiánoré kontrol gorí faribá de átot lo. Dusra point.